Assalamualaikum. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and uh, salam sejahtera and a very uh, still good morning. Uh, selamat pagi semua. Selamat pagi Ibu. Selamat dikap. Terima kasih. Thank you very much to the uh, saya punya orang kata sifu lah juga. Uh, ibarat ayah yang guide untuk mental health ya. Yeah? Uh, Profesor Datuk Dr. Halim and also to the barisan panelist esteemed panelists and everyone here. Uh, saya ada dalam kalangan saya juga warga-warga NCHAM antaranya orang kuat saya di situ Dr. Norli Jabbar dan lain-lain ada kaunselor dan sebagainya. Okay, uh, I'm here. Uh, I am actually the director of the National Centre of Excellence but as a background mungkin ramai yang tidak tahu I'm a public health physician. Saya seorang pakar perubatan, perunding perubatan kesihatan awam yang telah berkhidmat dengan kesihatan selama lebih daripada uh, I think 30 years tetapi saya ber, uh, uh, venture into mental health for the past 20 years. Jadi, today I will try to make it short, Dato'. And we are talking about landscape. My slides are in English but probably kita boleh bercampur-campur lah for the sake untuk menghormati kita punya apa daripada panel from Philippines. I think everyone can actually understand. Okay, next slide. I would like to start, I think sebelum ini, next slide. kita boleh silakan tekan. Sorry, sorry, sorry. Ni, sini eh. Okay menghadap ke sana. Okey, kalau tak tak lepas ya. Okey, so saya ke depan sikit. Okey. Um, I think this uh, this is a very very uh, strong statement to say that mental health is critically important for everyone and everywhere. So as we all know, saya rasa sebelum ini uh, the panelists before this has actually uh, defined probably this is the definition paling paling latest. This is the latest definition from World Health Organization to say that a state of Well being that enables people untuk berdaya tindak, to cope with the normal stresses of life, to realize your abilities, ada ada to learn and work well, yeah, because dulu kita kata untuk bekerja dengan productive. But a lot of people here are actually also learning in the sense that because mental health issues are actually coming up in the adolescence, to contribute and it is an integral component and it's not just merely the absence of mental disorder. So di sini konsep dia adalah when we talk about uh, to actually change the landscape we must understand that even when you are mental you are being diagnosed to to have mental illness you should be practicing good mental health. Ah uh, itu yang kadang-kadang uh, kita selalu dilihat, oh dia ada masalah mental uh, they have mental health problems we don't so we are in terms of good mental health no. Because it's the same concept juga sama seperti if you have diabetic, diabetes or hypertension or heart problem you still have to practice good healthy lifestyle. Itu so, sama sahaja. Okay, next slide. This is some of the terminologies. I think I won't go into details, but if you look at mental illness, it's totally different from mental health. Whereby mental illness, you you have to get it diagnosed. Seperti mana itu. And diagnosis is important. This is important. When we do promotion, when we talk about what is the future landscape, we need to increase the mental health literacy in that term. And the mental health spectrum condition is so wide and so huge. Dia daripada hujung ke hujung. So basically di sini kita lihat bahawa mental health is at one end, kesejahteraan mental. Ramai orang suka guna perkataan kesejahteraan atau well-being. And mental illness, you need it to be diagnosed by a pakar. Sama ada pakar perubatan ataupun pakar keluarga, perubatan keluarga ataupun pakar psikiatri. You need to have diagnosis before you proceed into other things and being diagnosed have mental illness and global kita lihat sebelum kita lihat kepada landscape uh, Asia Tenggara ya um approximately we know that about if you talk about it more than 1 billion uh, anggota masyarakat uh, live with some form of mental health condition satu keadaan masalah kesihatan mental di mana 200 uh, million ya yeah, Uh, adalah daripada Asia Tenggara 200 dan If you look at the prevalence of mental disorder Worldwide is le lebih kurang 13% uh, Those affecting Working Asian, ni global ya 15% daripada kita yang Bekerja ada some form of mental disorder Alright and then If you look at the impact It actually amounts to about uh, 12 billion USD Working days are lost every year due to Depression and anxiety Kenapa kita pergi depression anxiety? Depression anxiety adalah yang paling common sekali. We are talking, if you are talking about yes, schizophrenia, bipolar itu adalah peringkat illness yang lebih orang kata mencabar di mana uh, di mana dia memerlukan of course ubat-ubatan dan sebagainya tapi depression and anxiety can actually attack anyone. You are not discriminated. Tidak ada diskriminasi di sini. Sesiapa saja boleh terkena ataupun boleh mengalami kemurungan ataupun keresahan and the cost of global economy due to loss of productivity across the life cost adalah by 2030 is estimated to be USD 6 trillion. Saya pun tak boleh bayangkan macam mana duit 6 trillion tu ya. Ah, yang mungkin kita boleh nampak kalau million pun saya juta-juta tu pun kita kalau cash tu kita pun tak boleh bayangkan berapa banyak occupy space kan. Okay. Alright. Then We look at uh next slide sorry. Okay, ASEAN. Uh, kalau daripada kita masih berlandaskan kepada Pertubuhan Kesihatan Sedunia World Health Organization di mana klasifikasinya ASEAN adalah East Asia Asia Tenggara dibahagikan kepada dua region iaitu Western Pacific atau WPRO ni semua kita kena tahu ya dan South East Asia region atau SEARO Ha, ini adalah dua dua ni jadi kita tak kita tak pergi langsung tetapi almost macam tadi saya cakap uh, ini data kita dah cakap approximately 13.7% of the population in the zero region 11.7% bipro region at some form of masalah kesihatan mental ataupun gangguan mental okey so kita tengok kat situ the who region tu dia ada banyak lagi lah Americas Europe dan sebagainya tapi kita belong dekat kita kebanyak kita dekat Vipro. Malaysia adalah bawah Vipro, Western Pacific. Okay. So kalau kita lihat di Malaysia, if you look at Malaysia, uh, ma'am, you you can see that uh, everything is going up. Post pandemic, COVID, a lot of people has forgotten about COVID. In fact, how we actually, we may not Banyak orang dah lupa COVID ni. You know, macam alah tak ada benda lah, you know. But you imagine at that point of time, that was when mental health was highlighted. that was when we know that we couldn't move anywhere and our mental health was affected okay so basically the depression in terms of the statistics okay 500000 rakyat malaysia above 16 years old malaysians are actually having some form of uh, is being diagnosed as depression this is depression this is illness yeah and for this uh, 2023 it has risen twice and of that 1 million malaysians who reported uh in terms of the study the national uh, health and mobility survey it is actually half of them has some thoughts of self harm you just imagine ada separuh daripada mereka rasa macam i just don't want to live i just want to harm myself probably Yeah. and of course the individuals we are looking at here kita buat di Academy Islam we are hoping that it touches the adolescents it touches the youth because you are the pillars of the country So it is important that bukan kata kita tak nak ada masalah kesihatan mental because I do not agree bila kita kata no you shouldn't have mental illness. You can't actually avoid sometimes because there is 1% of genetic component there. Okay? So how do we manage? Beban masalah. One in six of Malaysians kanak-kanak, uh, children and adolescent, okay, that means between 5 to 15 years old has some form of mental health problems. Okay. And it is lately, uh, kita tengok dia punya uh, contribution is 46% is contributed by peer pressure. Ah. Oh, peer pressure. Baru-baru ni kita dikejutkan dengan bully. You can just imagine the the, the uh, it has been there since last year for half, half a year. You imagine the person who is actually being bullied ataupun even those who are actually pembulinya is actually having some mental health issues. Uh, sekarang ni bila pembuli itu diambil pula, diambil alih menjadi kes polis, the more mental health issues are being created. Okay, so if we look at key messages, okay, I'm going to go very fast. Mental health conditions are widespread. It's under treated. It's under resource. Okay. Uh, so uh, kalau boleh uh, nanti slide ni boleh diberi tak ada isu. Kalau ambil gambar kita pas-pas kadang-kadang um, what will happen is it can be Uh, misunderstood. Uh, nanti orang kata under resource. Abby kenapa kita tak tambah resource? Okay, because generally is under resource in terms that because a lot of people are relying on psychiatrists, a lot of people are relying on clinical psychologists. Yes, if you look at the pyramid, yang paling atas tu adalah specified ataupun special service. Psychiatrists, clinical psychologists, psychiatric nurses, uh, MA's dan sebagainya. Tetapi bila kita turun kepada primary care, kita turun kepada community, the base of the pyramid, that is where you need to strengthen. Uh, that is where when we talk about opportunities. So mental disorders are the leading causes of years lived with disability and suicide. So saya lupa berkata tadi 7,000, 700, 3,000 in the form of uh, Southeast Asia, yeah, uh, in terms of is actually. Uh, the data that actually uh, died because of suicide, okay, Ibu. So this can be actually you can have a look at it uh, in some reports of WHO. But economic consequences with productivity loss. You just imagine if you have mental health issue that is not treated, that is stigmatized, you actually can't come to work and uh, basically you are on the downhill trend. And mental health systems are marked by major gaps and governance. resources and services okay several factors that stop is basically limited access to services low level of literacy because kenapa because we always say that whenever a person have mental health issue uh, they are not spiritual tidak cukup iman tidak solat uh, that is how basically ...these kind of people are actually having guilt that yes saya kena mental health problem ataupun mental illness because saya banyak dosa So these are the things that you need to paradigm shift in terms of that. Yes, you need to increase in terms of spirituality, but you need to get help and treatment. All right. Then key challenges. I'll go straight to it. High prevalence and burden. We've said that underfunded. Okay. Uh, if you look at this, is under Southeast Asia. Yeah, that's Ni Asia Tenggara. Investment in mental health in many countries remains low. Okay, macam kita pun kita dapat budget yes untuk psychiatric services, tetapi the part of prevention and also promotion we only get about uh, 24.6 uh, million bukan billion pun ya, yeah? million and basically uh, this underfunding leads to inadequate infrastructure. Yes, uh, this we are talking about Asia Tenggara, okay? Because kalau dekat Malaysia we have done quite much, quite a bit in the sense that kita ada 1,191 klinik kesihatan that has mental health services. We have 60, uh, uh, sorry, 70 hospitals that provide psychiatric services and we also have community mental health centers or known as Mentari is about 38 throughout the country that is being run by psychiatrists. So it's not that we do not have, but yes, yet there, there needs to be done, more needs to be done. Significant treatment gap. Limited access to care, especially in rural and undeserved areas because of kadang-kadang tak faham, they don't actually come forward and workforce shortage. In, because there was a study from Harvard in 2015, dah lama tu Datuk, uh, uh said that we need to expand our primary care. But if any one of you has been to klinik kesihatan, siapa yang pergi klinik kesihatan? Pernah pergi? Boleh angkat tangan, saya nak tengok. Boleh? Majority, more than not. Kan? Klinik kesihatan. Kadang-kadang pergi kata, eh, kita tak nak pergi dah. Hah. Ada separuh orang. Ramai, lambat tunggu. Yes, because why? It's not just mental health services yang ada bawah tu. Macam-macam servis ada bawah tu. Okay? So basically, we have that. But basically, in the primary care setting, we want to expand. We need to train. So now, how do we paradigm shift? How do we actually uh, address these key challenges? Stigma, I think every everyone rata-rata semua tahu apa itu key challenges kita. Stigma, paling besar adalah stigma terhadap kesihatan mental. Policy and governance challenge. Tetapi Malaysia has taken one step ahead to actually uh, push for a mental health promotion advisory council. Ya, yeah, di mana uh, Datuk Halim juga adalah salah seorang daripada uh, ahli di situ dan beberapa uh, uh, orang yang lain daripada NGO. And of course uh, we need to advise our policymakers and the need for community based care. Community based care ni bukan sahaja uh, it is not just about primary care. It is about giving back to the community. Sebagai contoh uh, saya ambil ya. Eh, this is the mental health action plan for the southeast because we are talking about Asia Tenggara. I am not covering for Malaysia but I just would like you to know that For Malaysia, we have embarked on a program called K Mindset to train the penghulu-penghulu leaders. That means uh, apa ahli-ahli uh, community masyarakat. That is why we are engaging. Contohnya engaging dengan Yadim, engaging dengan KPM, KPT. Because the root of the cause of mental health issues needs to be settled from the social aspect. So itu yang sebab kita ada bio, psycho, social, spiritual. So kat sini kita Permantapkan spiritual Alright so uh, Regional initiative kita ada paro declaration Mental health action plan And deinstitutionalization Kita kalau boleh yang mana Ada family tu kita bawa kita, Yang mereka yang ada masalah Kesihatan mental ataupun Because they need to be cared for So uh, that is one of the things here yeah. uh, So transforming mental health starts with Building foundation and well functioning Systems the key strategy is To increase investment primary care and healthcare workforce capacity of course transformative strategies are including one of the most important thing eh daripada disease based kita nak pergi kepada well being ha uh, so kita empower kita empower duta-duta daripada Akademi Islam untuk bercakap tentang mental health but get the right point itu saja saya minta community engagement shifting from biomedical approach to biopsychosocial approach and uh, develop multi-sectoral policies dalam agensi lain, decentralization of services to reduce the treatment gaps and sharing resources. If you look at opportunities, sekarang kita ada tiga rakan baru yang kita new friends from other countries that we can share resources in terms of training, in terms of what we can advise because I am quite sure in Malaysia, kita dari segi kesihatan, we are quite advanced. Okay, Alhamdulillah set pergi kat mana-mana 5 km kalau you emergency you memang akan ada klinik kesihatan uh, you can go to the hospital so basically uh, sharing resources intersectoral collaboration is important so finally working together with the member states ya yeah, uh, in the uh, within the WHO regional office of Bpro ataupun Cero to uh, to encourage countries to adopt policies kita ada what we call as the national a uh, strategic action plan, national strategic plan of action for mental health. we have, and we, we are going to review that this year, inshallah, improving the mental health population that leads to economic productivity. when you have mental health issues that are not treated, mental illness that are not treated, that the intervention, you become low in productivity. so that is uh, the need for holistic mental health intervention. so finally, this is to be well, is to have good mental health. Banyak orang tengok saya uh, sakit lutut, saya tak sihat. Sakit lutut pun boleh membawa kepada mental health issue because you can't do much with a lot of things that you want to do kan. Jadi uh, looking at that, good mental health is integral, is very very important and to uh, tadi saya saya tak nak emphasize lagi what uh, Prof Yati has said so much. I'm I'm very happy thank you so much for bringing that message through because a lot of people do not Uh, apa cannot visualize that actually when you talk about mental health it is about addressing the social psychosocial issue today we are okay esok suami kita meninggal ampun ya eh? tashwud today kita okay esok kita punya anak yang kita sayang meninggal so semua ni dari segi aspek spiritual kita islamic yes kita reda because kita tahu semua tu pinjaman tetapi how can we convince for some people who may not understand and who may not actually uh, apa be able to accept when people say sabarlah redalah that is not the first word to say you know to a person who's grieving so itulah saya minta so everyone here please actually uh, uh, find ways to increase your skills on mental health it is not dia memang tak datang daripada langit saya dulu pun tak faham mental health 20 years ago saya cuma ingat kenapa lah sampai ada orang tu datuk call office masa tu in 2004. Doktor, ini adakah ini doktor jaga dekat wad gila dia cakap saya. Saya kata saya and then of course in time to time. So the word gila tu please avoid untuk gunakan for mental illness. Bukan gila ya. Gila adalah gila beli tudung, gila beli handbag. Ah ha, tu saya. Itu G I L E R. Ya. Yeah? okay Okey, bukan G I L A. Okay, so uh, there's a lot of things we are going to train influencers because influencers important, kita nak mereka juga beri maklumat yang betul. So, I think for the past 20 years, I have seen a lot of paradigm shift but that yes, Datuk, there's more need to be done. So, this is the reference that you can actually follow. So, thank you so much. That's my email. Anything you can call NCHAM, pergi kepada National Centre of Excellence for Mental Health. Thank you, Datuk. Thank, thank you, you for you giving me much. this opportunity. Thank you very much.